Kızım falan var mı? Kızım yok. Yok kızım. Bu çok kötü oldu ihtiyar. Birkaç gün beni idare edeceksin. Misafir Ertuğrul'u burada bekleyeceğim. Bu Türkler dost kim düşman kim bilmiyorlar asker. Cesetleri avluya çıkarın. Kervansarayın kapılarını kapayın. Tabutu burada bekleyeceğim. Her yere nöbetçilik. Bunu da hazırlayın. Emredersiniz efendim. Kayılar da senin cesaretini görecek. Gözünü kırpmadan Ertuğrul'u bulmak için onca tehlikeye atılacaksın. Başı darda olan herkese yardım etmek boynumuzun borçlu. Öyle. Lakin başı dertte olan Ertuğrul ise bu vakit yardımseverliğin daha da kıymete biner. Bak, Ertuğrul'un şöhreti Cengiz Han'ın sarayından Konya'ya, Şam'dan Konstantinye'ye kadar varmış. Sen de en az onun kadar cesur, hatta ondan daha zekisin. Neden dersin bunları bana? Çünkü analar evlatları şan kazanıp bey olsun isterler evlat. O yüzden. Sizle gelmek isterdim kardeşim. Sen bacım yalnız kalma. Biz gereğini yaparız kardeşim. Yolunuz açık olsun. Doğan. Bey bize bulmadan gelmeyin. Selamünaleyküm. Ertuğrul Halime Sultan'ın saldırıya uğradığı yer burası. Biz 3 koldan yola çıkacağız. Ortada biz Gündoğdu'yla sağ ve sol kolda da atlı birlikler bizi takip edecek. Herhangi bir saldırı anında bizi teslim olup güvenliğimizi hatırlatır. Hangi izciler alıyor? En iyileri Samsa ve Bulacı. Bir de Alp'im Kocabaşı. Ben de en iyi harplerimi yanıma aldım dayı. Merak etmeyiz. Ben Tebriz'den önce birlikler de gelmiş. Amacı bilgi toplayıp esas saldırı için hazırlık yapmakmış. Çok dikkatli olmalısınız. Allah yardımcınız olsun. Kazanız mübarek olsun. Sefer sizden. Zafer Allah'tandır. Eyvallah. Müsaade. Eyvallah yeğenim. Hakkını helal et. Helal olsun yeğenim. Kusura kalma. Sen neden bu kadar geciktin? Kusura bakma bey. Kim bu abi? Ertuğrul'un alplerindendir. Beyni bulmak için bunca yiğit ve tehlike atıyor. Yolda hiçbir hata yapmadım ona göre. Merak etme beyim. Vazifemiz neyse yaparız. Bizim ona itimadımız tamdır. Sen de güvenebilirsin. Madem sen kefilsin abi.
damadını da kaybettiğini duydum. Zayıf bedenin taşıyamamış bebelerini. Bir kadının huzuru da, mutluluğu da yiğidinin soyuna soy, boyuna boy katmasındadır. Seni böyle görmek beni kederlendirir. Veren de alan da Allah'tır Aytun. Şüphesiz. O vakit başkaları için hiç telaş etmeyiz. Hem bak, ben seni pek de iyi gördüm. Gidenin yerine kurulmayı pek iyi becermişsin. Maşallah. Senin için melek oldu demişlerdi. Lakin sen de bu diye oldukça şeytan senin sırtından inmez sence. Lakin şunu da bilesin. Seni şeytanları burada cirit atamaz. Geceyi gün eyleyen, günü gece eyleyen, feleği döndüren, zamana hükmeyleyen Rabbim. Düştüğüm bu zilletten bir an evvel beni çıkar. Beni düşman rüsva eyleyecek çaresizlikte bırakma. Bana zalime boyun eğdirme. Yolumu bekleyen eşimi, anamı, babamı ve alplerimi benden dolayı kederlendirme Allah'ım. Etlerini lime lime doğrasalar da bana dayanma kudreti ver ya Rabbi. Olmadı. Yapamadım. Babamı koruyamadım. Böyle deme Halime. Bu çakalların karşısında dimdik durdunuz. Onlar sizden bir can aldıysa siz 3 can aldınız. Öldürdüklerinin çoğu da kadın ve çocuklarmış. Aslanlar gibi mücadele ettiniz. Bunun hesabını er geç verecekler. Her şeyi yakıp yıktılar. Ne mallarımız kaldı, ne çadırlarımız. Sahip olduğumuz her şeyi yağmaladılar. Kış gelirken çaresiz açıkta kaldık. Ben ne güne duruyorum Hayme. Aytol'un Tuğtekin ne güne duruyor. Burası bir zamanlar senin de oban. Şimdi doğup büyüdüğün, gelin olduğun obana geri dön. Sağ olasın, var olasın abi. Bu iyiliği hiç unutmayacağım. Aytol'un sana ve kızlara çadır hazırladı. Gidip dinlenin biraz. Biz yaralılarla ve kimsesizlerle ilgileneceğiz. Aytol'un bizzat bu işle ilgilenecek. Sen de sağ olasın Aydın. Bacılar, bakın hele. Hayme anayı çadırına götür. Bana birazdan geleceğim. Hayme bacı. İnşallah her şey yakında düzelecek. Ertuğrul'u da sağ salim bulup getirecek Tuğtekin. Sağ ol. Her şey tez vakitte oldu bitti. Turgut Bey, Sen ne demek istersin hatun? kurmak istediğin beylik. Kayılarla bir olup kuracağın beylik. Hepsi bir anda ayağına geldi. Bu acılı günle konuşulacak mesele mi bunlar Aytol? Bilakis tam da
gereken tedbirler alınmazsa sonumuz kayılardan beter olur, bilmez misin? Orayı kucağıma aldığımda sanki dünyayı vermişlerdi bana. Hangi mülk, hangi makam bu kadar güzel olabilirdi ki? Anasının aynısıydı. Anası öldüğünde onun güzel gözlerinden, tatlı dilinden, yiğit yüreğinden böyle kalmış. Hadi be kızım. Hadi aç gözlerini. Açtı. Bize hayat ver. Eğer şehit olursa ay kızım, Bursa'dan gök girsin, kızıl çıksın ki taş üstünde taş, baş üstünde baş kurmayacağım. Artık nedir havay? Beyim, elimizdeki tüm ilaçları kullandım. Lakin yaralıların durumu ciddi. Çoğu yarını bile görmez. Bugün onların başına gelen yarın bizim başımıza da gelecektir. Ne düşünürsünüz beyim? Sultan Alaaddin'e haber yollayacağım. Celaleddin Harzemşah yenildikten sonra Moğolların önünde engel kalmadı. Konya'dan yardım almalıyız. Yoksa bu eşkıyaların önünde biz set olamayız. Beyim, kayılar bir müddet bizimle kalsın. Onlarla gücümüzü pekiştiririz. Savaşta dağılan kayı sürüsünü toplayıp daha ucuza satabiliriz. Bu da erzak almamızı sağlar. Önümüz çetin kış. Hayatta kalan erkekleri de işlerimizi görür. Doğrusu burada artık. Önümüze çıkacak meselelerin altından nasıl kalkacağız onu bilemem. İnşallah tüm ahali onlara kucak açacaktır. Vakti zamanında Hazreti Peygamberimizin sahabeleri olan Muhacir'le Ensar nasıl kucaklaştıysa biz de öyle kardeş olacağız. Kardeşim yaşıyor. Ertuğrul'um yaşıyor. Onu takip edelim diye o iz bırakmış. Tez yola düşelim. Tez. Fazla uzağa gidemezler. Onu yürüyerek götürüyorlar. Hadi.
geldik sana döneriz. Bize bu kötü günlerde bir can verdin. O canı yedim kaybolsa. Halime. Burada da alalım. Daha fazla uzağa gitmemişlerdir. Gözünüzü dört açın. Ertuğrul bulmadan obaya dönmek yok. Ha! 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 Hayırdır? Yolunu mu kaybettin? Yolunu kaybedenden alp, haddini bilmeyenden de bir alt olmaz. Bilmez misin koca baş? Çizme gibi dilini bileyleyeceğine beyine sahip çıkaydın. Bu tarafta hiç iz yok. Tepenin öbür yamacına bak. Bir işe yararsın belki. Aşağıda nehrin kenarında hiç iz yok. Yarına kalırsak işimiz daha da zor olacak. Beyim. Maalesef hiçbir iz yok. Gece olana kadar aramaya devam edelim.
geldin. Şimdilik bununla idare edeceğiz. Tecrübe yunus. Buradayım ay kızım. Ay kızım. Kızım. Hep yanındayım. Kızım. Ay kızım. Ay kızım. Kızım. Ay kızım. Ay kızım. Ay kızım. Ay kız. Ay. Ay. Ay kız. Ay kız. İyi ki Bamsı Dündar'la Yiğit'i Alplik eğitimi için Toroslara götürdü. Şimdi burada olsaydı var ya, kan gövdeyi götürdü kardeş. Şeytan diyor ki, Bamsı gibi önünü ardına düşün. Şu koca başını, koca kafasını kopar. Ay, düşecek şimdi. Duysana olur be. Bilesiniz ki artık Süleyman Şahin kayıları eziktir. Yavaşmadır, sırtıdır. Ettik zarlarını açıp içeri gideceğiz gayrı. Adliye de çok sabırsız gündüzler. Samanlıkta yine arkamıza gitmezler. Hepsi Ertuğrul'un can yoldaşıdır. Doğan, Bamsı, Turgut. Ertuğrul da onları kardeş bellemiştir. Bundan sonra Ertuğrul olmayabilir abi. Hiçbirinizin kendini boy vermeye hakkı yok. Babanın içine düştüğü bu durumdan kurtulması için çıkar yol sağlayacak biri var mısın sen? Bilesin ki babam da ben de sonuna kadar yanındayız. Eyvallah, eyvallah. Dediğin gibi şimdi bir ve birlik olma zamanıdır. Zaten başımıza ne geldiyse bugüne kadar bunu beceremediğimiz için geldi. Ha, kardeşim Ertuğrul'a gelince sen daha onu tanımazsın ya. O her türlü belanın altından kalkar. Şeytana pabucunu ters giydirir evvelallah. İnşallah abi. Ertuğrul iyi bir savaşçı. Sağ salim olur inşallah. İnşallah.
Lakin bilesin ki geyikten hızlı, tilkiden kurnaz, ayıdan da güçlü, daha fazla bulaşma. Kusura kalma kardeş. Ayya! Aa! Gel hele yemeğini ye. Emin olur beyim. Seni bekliyordum aziz dost. Sen de kimsin? Dünyanın cehennemine hoş geldin Ertuğrul. Demek Macun Oyan sensin. Evet. Bu cehennemin zebanisi.